Учительсен кунӗ тӗлне ятарлӑ парне – грифель доски юлашки вӑхӑтра уйрӑмах модӑна кӗрсе пыни куҫ кӗрет. Ун ҫинче пӗлтерӳсем ҫырма та, салам открыткисем ӳкерме те пулать. Ҫапла майпа Шупашкарти ӳнер академийӗнче ӑсталӑх туптакансем вӗрентекенсен професси кунӗ тӗлне парне тума шутланӑ. Даша Ивановӑна чи пӗлтерӗшлӗ тивӗҫ лекнӗ. Вӑл вӗрентекен сӑнне ӳкерет. Чи йывӑрри пит-куҫ вылянине доска ҫине сӑнласси тет хӗрача. Анчах та пӗрле килӗштерсе ӗҫлесен ним йывӑрри те ҫук иккен. Алексей Сергеев чылай ҫул дизайнерта тӑрӑшнӑ. Кӑҫалтан вара искусство академине ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Ҫапла пӗрремӗш хут вӗрентекенсен професси уявне паллӑ тӑвать вӑл. Ачасем хӑйсен аллипе хатӗрленӗ япала уншӑн та, ытти вӗрентекенсемшӗн те нимрен хаклӑ парне пулнине палӑртать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Мария Шоклева, Борис Андреев.